Merabalar, qıymetli dostlar! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması, men can yürekten epiñizni selâmlayım. Bugünki yayınımıznıñ mevzusı qırımtatar halq instrumental muzıkasınen bağlı olacaq ve bu sebep ile bugün studiyamızda ğayet çoq istidatlı belli ustalar toplandı ve keliñiz men şimdi sizlerni olarnen tanış eteyim. Demek, Enver ağa Seytumerov bugün bizlernen, Enver ağa davlu çalacaq bugün. Lâkin biz epimiz Enver ağanı klarnet ustası olaraq bilemiz ve nafle aytmağanlar, istidatlı insan kerçekten de er taraflama istidatlı ola. Refat ağa Memetov, Refat ağa dare ustası, o da bugün bizlernen ve Server Şerfedinov bugün bizlernen. Hoş keldiñiz, Server ağa. Bunnen beraber Seyran ağa Muradasılov, truba ustası bugün o da bizlernen olacaq. Mustafa Osmanov bugün klaviş ustası, Mustafa da bugün bizlernen ve Abbas Abdurahmanov klarnet çalacaq bugün. Hoş keldiñiz sizler de. Asanov Rustem kemanede bizde ve daima olğanı kibi Cemil ağa Karikov ve Dilâver ağa Osmanov bugün mahsus musafirimiz. Hoş keldiñiz sizler de. Ve Dilâver ağa, yayınımıznıñ başında kiçkene bir malümat, siz yaqında Özbekistanda bulundıñız, anda vaziyet nasıl, vatandaşlarımız nasıl asretler ile yaşaylar? Men Özbekistanda Taşkentke bardım şahsiy özüm işimnen, anam, anam körmege, qız qardaşım körmege degen kibi. Vaziyet ağır, çünki iş yoq Özbekistanda, onıñ içün bütün yaşlar birinci ebet Kazahstanda kiteler, Kazahstanğa çalışmağa, ekinci Qırım, Qıtay çalışmağa keteler, çünki vaziyet onıñ içün ağır. Ya eger iş olsa, vaziyet o qadar ağır olmaz edi. Ekinci, ekinciden men laf ettim qonşularnen, bir-eki çalğıcılarnen laf ettim, episi istey Qırımğa qaytmağa, episi sağına Qırımnı. Bizim avalarımıznıñ, milletimizniñ episi mında köçti. O taraftan olarda sağınuv, asretlik. Nu, yağın endi, bilmeyim, endi başqanlar bile nasıl qaytarmaq. Ebet, yahşı olur edi. Özleri olar qaytalmaycaq bir vaqıt. Yardım kerek olarğa qaytarmaq içün. İşte, ümüt etemiz, olar da Vatanğa qaytarlar ve mına böyle yayınlarnı olarda da seyir etmege imkân olur. Bugünki bizim mevzumız, men aytıp keçtim, işte, qırımtatar instrumental muzıkası. Ve kerçekten de böyle bir baqsañ, men bellesem, bu pek müim ve büyük mevzu. De, Cemil ağa? Ebet, çoq doğru ayttıñ, Ridvan. Ebet, bizim halq muzıkamız ve instrumental muzıkamız, ebet, çoq zengin ve pek çoq turlar, yani janlar bar instrumental muzıkamızda. Bu janlardan birisi, ebet, dolu. Bugün biz, qısmet olsa, çalacağımız bu dolunı. Dolu aqqında aytsaq, ebet, milletimizde bir qaç tane dolu bar. İşte, onı saymaq mümkün. Menimce, evel-ezelden pek çoq edi, lâkin çoq yazıq ki, zaman ket-kete unutıla bu janr. Çoq yazıq. Pek siyrek, pek nadir çalğıcılarımız çala. Bir qaç tane dolu çalalar, onnen iş bite. Lâkin bir cedvel yazsaq, misal içün, baqıñ, şimdi nasıl dolular bar. Birinciden, ebet, yernen, yani şeernen bağlı dolular. Misal içün, Kezlev dolusı, Bağçasaray tabanı dolusı, Aqmeçit dolusı, Yalta dolusı ve ilâhre. Mesleknen bağlı, misal içün, bugün biz çalacağımız ayaqçılarnıñ dolusı. Ondan ğayrı, Çolaq oğlunıñ dolusı, Mavke dolusı, Qonaqbay dolusı ve ilâhre. Pek zengin, pek meraqlı bir janr ve tür. Ya bu dolularnıñ tamırı asılında manası dolu degen mana işte neni Sanırım, evel bildire? ezelden Han sarayda, ebet, sofra avaları bar edi, sofra instrumental avaları. Ebet, menimce, o andan kele, tamırları anda. Men öyle tüşünip baqtım. Sofra başında, e, çalındı? Ebet, ebet. Sofra donatılsa, tolu olğanda, işte, dolu degeni, tolu degeni. Demek. Misal içün, bu janr bir kimsede yoq. Bir talil etsek bu janrı, baqsaq, misal içün, Türkiyede, Türkiyege sıq-sıq bara edik biz, men meraqlandım, barmı öyle tür? Yoq. Misal içün, bizde Agrava bar, onıñ qarşısında Türkiyede de bir zeybek kibi bir janr bar. Lâkin dolu tek bizde bar. Bilmeyim. Qaytarma bile bar, qaytarma bile o ölçüde, yedi-sekizlik bar, rast ketile. Bulgaristanda bar, Türkiyede bar ve ilâhre. Lâkin dolu kibi bir şey men eşitmedim. Pek meraqlı. İşte biz soframıznı çaremizge köre toldurdıq. Keliñiz dolunı diñleyik endi. Ayaqçılar dolusı. Ayaqçılar dolusı. Çoq sağ oluñız, büyükten büyük teşekkürler. E, kerçekten de endi alışasıñ işte bu avanı eşitken soñra, toylarda er daim başlana, bu insanlar beklep turalar, ne vaqıt olacaq işte bu vaqıt ve öyle endi belki bizim bedenimiz alışqandır, e, bu avanı eşitkende aş aşamağa başlamağa kerek. E, aslında ekseri alda, ebet, Bağçasaray dolusını çalalar toylarda. Ne içün öyle oldı? Bir, bir ananege çevirildi. Lâkin kene de. Qolayca, belkim de, e? Belki, belki. Kene de. Tantanalı da, salmaqlı kete. Evet. Ya umumen mına instrumental muzıkanı, yırlarnı alğanda, mına siziñ fikriñizce qaysı evelce doğdı ve qaysınıñ tarihı ziyadedir? Yoq, onı aslında mümkün degil aytma. Menimce, çünki Qaç asır halq yaşay bizim Qırım yarım adamızda, o qadar da sanat, o qadar da muzıkamız yaşay halqnen beraber, birlikte. Lâkin, ebet, şimdi bar zemaneviy türküler, misal içün, ebet, yazalar, lâkin zemaneviy dolularnı işitmedim, bilmeyim. Men de işitmedim daa. Bir kimse yazmadı daa zemaneviy bestekârlarımızdan. Amma yazmaq kerek, peşraf da yazmaq kerek, dolu da, taqsim de, mına Cemil mağa. Olarnı yazmaq içün, men bellesem, olarnıñ temelini bilmek. Ebet, talil etmek kerek, ebet, birinciden, e soñra, ebet. Türkiyede mına yazalar sanat muzıkası dep yazalar, mına böyle Halq avaday çıqa o. Soñ sanattay onıñ demek öyle temelini tekmil etip çıqaralar töpege, klassik avaday. Sanat degeni iskusstvo. Ana öyle bir güzel, iyi şunday avalar halq janrlarında, men aytqan kibi, mına dolu olsun, peşraf olsun, maqam olsun, yır olsun, yüksek seviyege çıqaralar bestekârlar. Bizim bestekârlar Estrada yırları tek çala. Halq yırları janrlarda kimse çalışmay. E, pek az. Pek az, pek az. Çoq yazıq ki, pek az yazalar. Ebet, onı yazmaq içün, ebet, birinciden maqamlarnı kerek yahşı bilmek, ölçülerni yahşı, yani usullerini yahşı bilmek kerek. Soñra şekillerini yahşı bilmek kerek. Şimdi Dilâver ağa ayttı, Peşrafnı añdı ve daa bir tür bar, o sanat, qırımtatar sanat muzıkası, saz semayısı. Misal içün, şimdi toy çalğıcısına aytsañ, bir saz semayı çal, ebet, çoq yazıq ki, çalmaz. Çünki unutılıp qaldı bu tür, bu janr. Cemil ağa, işte biz ayttıq mına, dolu, soñ peşraf, saz, siz Saz ayttıñız, semayısı. semayısı. Evet, evet. Ya bulardan ğayrı daa nasıl janrlar bar? İnstrumental Olar muzıkamıznıñ. instrumental janrlar episi. E, e, birinci, birinciden biz ayttıq, Çoq şey var. Taqsim Peşraf, işte. Bu da, bu da bir janr, e? Ebet, ebet. Ayrı bir janr. Ebet, taqsim, taqsim ve peşraf. Onıñ bir hususiyeti bar, taqsim evel-ezelden solo çalına edi ve başqa başqa bir farqlı çalğı aletler zil tuta ediler. Misal içün, kemane çala edi, solo, klarnet çala bile edi, qaval bile çala edi. Ve, misal içün, kemançe olsunmı, tambur olsunmı ve diger çalğı alet zil tuta edi. Tek taqsim demek bir alet çala, e? Ebet. Solo. Ebet. Solo. O aslında improvizatsiya. Taqsim, improvizatsiya v ladu. Bir maqamda improvizatsiya. Evet. Şimdi men bellesem, çoq ustalar var taqsimlerni çala-çala, saatlernen çala Bir bileler. taqsim çalalar, eki taqsim men eşitmedim çalğanlarını. A çoq taqsimler var. Bu anane, evet, Türkiyede yaşay, Türkiyede unutılmadı ve yaş, yani genç çalğıcılar, ebet, taqsimlerni çalalar. Endi olar maqamlarnı bileler. Mına, misal içün, Margilanda bir Soyun aqay bar edi, usta. Endi rametli oldı, men kiçkene olğanda barğan edim evine yazmağa onı, kemaneci. O ayta edi, kadâm, men 12 dane taqsim bilem, dedi, 12 dane peşraf. Bir üç-dört danesini çalğan edim, a, taqsimin de, peşrafın da. A, bile, 12 dane taqsim, 12 dane peşraf. Öz başına aytmay o adam, ebet, bile. Biz, bizge endi yetmedi o şeyler. Çoq şey bizge yetmedi, miras qalmadı. Men añlağanıma köre, eger taqsim improvizatsiya olsa, Evet. demek o mına bu daqqa doğa bile, doğrumı? Ebet, ebet. Ve tünevınki taqsim bugünki taqsimge oşamay bile. Ebet. İşte, bu taqsimlerni tekrarlama imkân yoq edi. Çünki o serbest çalına edi. Lâkin bizde çevirildi bir şekil, şekilge, işte, bir qaç tane taqsim radioğa yazıldı ve şimdi halqımız arasında öyle tüşüneler, tek bu taqsimler Nümüne bar. olaraq qaldı, e, Evet, taqsim. evet. Lâkin o doğru degil. Evet, evel-ezelden taqsim improvizatsiya edi. Bir maqamda improvizatsiya. Kerçekten de pek meraqlı. Evet. Ve, Cemil ağa, siz ayttıñız, mına, Türkiyede, işte, dolu yoq. Ağrava aqqında biz ayttıq. Mına, ağrava aqqında ne aytma? Bu mahsus oyun avası, e? Ebet. Evel-ezelden aqay avaları bar edi, aqay avası. Mahsus aqaylar çıqa edi ve oynar edi bu oyunnı. Pıçaqlarnen, bilmeyim, ebet, ve işte köstere ediler. Küçüni, e? Küçüni, ebet, ebet, aqaylar. Qızlar Soñ çevirildi, oldı ağrava ve qaytarma. Qadınlar da keldiler. Eşittik. Yoq, qadınlar avası da bar, ağrava. Yoq, qadınlar avaları, o ayrı. Ayrı, bar. Şimdi nasıl oynaylar, ebet. Beraber. Beraber oynaylar, ebet. Toy merasim avalarınıñ aqqında aytsaq, daa ne bar edi evel-ezelden? Ebet, tıraş avası bar edi, qına gecesinde qına avaları bar edi, ondan da qarşılav avaları bar edi. O da çoq yazıq ki, biz şimdi sade aytamız, marş. Yol avası. Yol avası, onen iş bite. Aslında olarnıñ adı qarşılav avası. Qarşılav. Yol avası. Hoş keldi. Hoş keldi Hoş keldi. avaları. Yol Evet, avası evet, ziyadece evet. oqşay ozğarğanıña, e? Endi toy bitken soñ. Evet, evet. Bunda insanlar keleler tek toyğa, biz olara aytamız, ay, yol avası. Evet. Çevrilip qaytıñız. E, öyle ola. Evet. Hoş keldi avası. Asla instrumentalnıy, Cemil, bizde mına çıqmay, onı inkişaf etmek kerek. Yırlar anday-mınday da çıqa, yırlaymız, degen kibi çalamız. A bu instrumental janrda avalarımız pek çoq, halq Ondan da, ondan da ğayrı, Olarnı çıqarmaq kerek. Ondan da ğayrı, çalğıcılar da qoltutarlar, bellesem maña. İşte, tap Orta Asiyada, yani Özbekistanda ayrı-ayrı şeerlerde şabaş avaları da bar edi. Şabaş avaları? E, ebet. Mahsus çalğıcılar bileler onı, çala ediler ve Nu, çoqusı mına bu ayaqçılar dolularını çala ediler, şabaş avaları dep adlandıra ediler. Amma olar ayaqçı dolusı çoqusı. Şimdi şabaş yoq, avalar da yoq oldı. Anda daa halqça aytalar, dare avaları deyler. Anda dare ustaları var. Dopustim, doquz, sekiz tek degil de, anda böyle qarışıqlı böyle ritmler. Onı er kim çalalmay. Onıñ içün usta dareler çala o qarışıq ritmlerin. Doquz, ke üç qoşsañ, 12, sekiz, mına bunday. Beşke yedi qoşıp, 12 sekizlik, ana öyle qıyın-qıyın ritmi, usullı avaların dare avaları dep adlandıra ediler halq arasında. E çoqusı Tek dare çala edi, e? Tek dare tügül, bu instrumental ava, amma anda dare ustası bile onı tekmil çalmağa, başqaları anav-mınav dereceli çalalmay. Yani mürekkep usullerde, mürekkep. Sade usul degil de, ekide üç, üçte dört ve ilâhre. Mürekkep usuller. Dört, üç, beş sekizlik ve ilâhre. Cemil ağa, siz ayttıñız, Türkiyede rastkeldim ağravalarğa. İşte, olarnıñ nasıl hususiyeti ağravanıñ? Bu temiz ağrava degil. Türkiyede, işte, Aqdeniz yalısı, nasıl aytayım, işte, bu civarda, Aqdeniz civarında, anda mahsus avalar bar, zeybekler. Onıñ da ölçüsi doquz dört. Ağrava kibi, ya? Tamam ağrava kele qarşı, ebet. Ve o pek zengin, zengin bir janr, tür Türkiyede ve ale daa çalalar. Toylarda, dügünlerde çalalar bu, mahsus bu avalarnı. Ve nasıl çalğı aletler çala? Eki zurna, işte çubuqlı davul çalalar. Biz de bugün seyircilerimizge azırladıq Ağrava ve Qaytarma. Bu nasıl ağrava? Onıñ adı varmı, ayrı bir adı? Aslında bizde pek çoq ağravalar bar ve olar da işte yernen bağlı, şeerlernen bağlı. Biz bilemiz ağravalar ve qaytarmalar. Lâkin bugün bir ağrava yañğıracaq, bilmeyim, Fevzi ağanıñ, Fevzi Aliyevniñ cıyıntığında o adlandırdı onı babaylarnıñ. Ağravasımı? E, neçündir öyle yazdı. Babaylarnıñ dolusı. Lâkin o dolu degil, o ağrava. Men bir qısqa bir cedvel yazdım ağravalar aqqında. İşte, misal içün, evel ezelden nasıl ağravalar bar edi, işte onı oqusam olabilirmi ağrava? Misal içün, Boyunca, Temir qazı, Ay yarıqta baltam qaldı, Matay, Taşlama, Yımşaq, on sekizge keldi yaşım. Ebet, çoq populâr bizde onı kelin kiyev çıqqanda, ebet, mahsus onı çalalar. Aqiqatte de Nazlı yarem, yaremni çalalar. Derviş, Aqmescit yaşları, Kapik ve ilâhre. Öyle çoq, Çoq, aqrabalar pek çoq. Evet. Daa ne qadar ğayıp olğandır. Evet. Ebet. İşte, keliñiz, diñleyik, Aqraba ve haytarma olacaq bizim yayınımızda. Buyurıñız. Çoq sağ oluñız, büyükten büyük teşekkürler. Ve bilesizmi, mına men diñleyim, kerçekten de böyle pek yahşı, işte, avalar, tap çıqıp oynamağa isteysiñ. Cemil ağa, men neni qayd etmege isteyim, evelde biz yayınımıznı başlanğanda aytqan edik, işte, studiyamız pek az, bir dört-beş insan sığsa yahşı olur edi. Amma kit-kite endi on, on beş insan, tezden 30 insan da, men bellesem, na bu yerge sığar ve insannıñ istegine bağlı, e, er şey. Ebet, Alla bersin. Studiyañız da keñiye, maşalla. Studiyamız keñleşmey, öyle de tura. Maña köre keñeyip başladı. Bilesiñmi, Ridvan, milletimizde pek çoq istidatlı çalğıcılarımız bar. İnşalla, olar kelirler. Yañı-yañı çalğıcılarnı, çalğıcılarnen tanış eterik teleseyircilerni. E, elbette. Ve mına men neni tüşündim, işte biz aytıp keçtik, instrumental muzıka nasıl peyda ola. Ya öyle vaziyetler olmadımı, misal olaraq bir de bir yır instrumental muzıkasına çevirildi ya da bir de bir instrumental muzıkasına sözler yazıldı ve yañı bir yır peyda, öyle vaziyetler. Ola, öyle şeyler de ola. Muzıkası bar, ammasınıñ sözleri yazıla. Şimdi mesal men nasıl ketirecem? Mesal içün mına Nazlı yarem instrumental aqraba olsa, o Sözü de bar. Ya on sekizge keldi yaşım. On sekizge keldi yaşım, penceresi yeşil boya da deyler oña. Onıñ da sözleri bar. Atadan öksüz qalğanman, em aqraba, em bir qaç tane bar. Çöl taraf şivesinde atadan öksüz qalğanman, bar Bağçasaray atadan öksüz, olarnıñ ferqları bar. Bar sözle, sözleri, bar sözsüz. Öyle şeyler ola. Evelâ bu instrumental muzıkası edi, soñ Bu instrumental, sözler yazıldı. Ağrava, ağrava, ağrava janrı deyler oña bizde. Mesal içün, moldavanlarda hora bola, ya ne, Sırba. i sırba. Bizde ağrava ve qaytarma. O, añaneviy bir toylarda endi oldı mına böyle janr bizde, ağrava ve qaytarma. Keçken teleyayında biz çaldıq bir eserni, o evel-ezelden vokal eseri bar edi, yani sözler bar edi, Tomalaq tavşanı, lâkin unutıp qaldı ve biz mecbur oldıq instrumental variantı köstermeye. Ebet. Sözler yoq. Ebet, sözler çoq yazıq ğayıp oldı. Ğayıp oldı ve kim bile enden soñ tapılırmı sözler? Sözler siyrek ola, mına böyle instrumental janrında, no ola, onı aytacaq edim. Demek bir 20-30 yıldan soñ Tomalaq tavşan endi bizim, bizden soñ kelgen nesil aytacaq bu instrumental muzıkası, eger o qalsa. İnşallah, evet, o qalsa ve çalınsa 20-30 yıldan soñra. İnkişaf etmek kerek. Ne olacaq? Neler, biz, daa ne olacaq dünyada? Muzıkamıznıñ, medeniyetimizniñ alı ne olacaq? Bilmeyim. Tek Alla bile. Lâkin tırışmaq kerek. E, ya bizden bağlı degil ne olacağı? Yoq, bizden de, bizden de bağlı, ebet. Ebet, bizden de bağlı. Dilâver ağa, men bilem, siz bugün bir qaç yır azırladıñız ve bu yırlar aqqında men ister edim. Bu yırlar asılında yır olaraq keldiler, e, bizge? Yır olaraq da keldiler, maqam olaraq da keldiler. Böyle kim Kim, kim nasıl eşitti? Men öyle eşittim. Men maqam da eşittim, yır da eşittim degen kibi. Özüm de onıñ üstünden işledim. Soñ instrumental kemane Enver ağa Şerfedinov mına çalıp bergen edi bir qaç kere decegim. Çeşit türlü ustalar, trubada İbraim ağa İpekçiyev çalğanda onı da yazıp eşittim. Şu bir yır aqqında men aytam, mesal içün, mına şu bugün yırlağan Bu nasıl maqam yır? yır. Onıñ adı Çıqtım ğarip yaylasına. Sen bir padişasıñ da deyler oña. Da, nu, söz, söz, birinci baş sözlerine baqıp, bizde öyle ola. Bir türküni aytalar, eñ birinci sözlerin. Kimge nasıl sözler Da. kelişe, türküniñ adı öyle ola. Dört-beş, dört-beş nesi ola, olsa, beytleri, şu dört-beş beytleriñ Birinci sözlerini aytalar. Misal içün, Gene aldağan meni, dey, ep ağaçlar yeşillendi, dey. Soñ daa da kebabı tuz öldürir, dey, ağaçıñ çürügi, dey. Episi bir yır o, Gene aldağan meni. Yoq, ağaçı çürük öldürir, bu başqa yır. Çıqtım ğarip yaylasına degen Evet, bugünki. Bugünki yır. Demek, ustalarğa eger mına sımarışnı Sözleri almaq içün, bilmeseñ, bilmey e, deysiñ. bütün yırnı Bütün ezberden yırın bilmeye kerek. bilmek kerek ezberden, sözlerin. Episini bilmek kerek. Ekseriyet alda nasıl ola, Ridvan? Ebet, toylarda bir adam, sade bir adam, çalğıcı degil, misal içün, şoför, bilmeyim, doktor, kele ve bir sımarış ete çalğıcılarğa ve çoq yazıq ki, o türküniñ başından sözlerini bilmey. İşte. Bir beytni begendi, oña kelişken, onıñ taqdirine, yaşayışına kelişken. Soñ çalğıcılar mecbur olalar, Qıdırıp tapma, qıdırıp tapma. Biz entsiklopediya bir şey, entsiklopediya dey bir şey olmaq kerekmiz. Halq janrında öyle de olmaq kerek. Evelki bizim ustalarımız, baq, men özüm içün aytmayım, Cemil, vot, men ne qadar ustanen, Riza Grabov olsun, körüştik, Salaçıqlı Asan ağa, Enver ağa Şerfedinov, daa mına Amza ağa şimdi sağ, selâmet. Ve Suyun ağa men aytıp keçken Margilanda aytacağım mına böyle ustalar episi başında olar bütün ne sözleri ve muzıkası olar qaydan ögrendi men de şaşa edim entsiklopediya anau živoy entsiklopediya živoy ne mına böyle saq insan özünnen bütün bizim folklorımıznı alıp yüre çoq edi öyle ustalar. Amma ustalar, sade, sade degil, ustalar. Özbeklerde hafiz deyler onday adamlarğa. Özbeklerde de pek çoq usta. Yazıq ki, şimdi qalmadı öyle adamlar bizde. Özünden alıp yürgen mına bu qadar episini. Nu, siz devam etesiz, ğaliba. Men endi olar, olar, olardan soñ bir abırçı, bir o qadarlıq bir şey bilgen adam. Areket eteş, tırışasız. Adam, ya, tırışam. Ya sizden soñ kim qalacaq? Qaldırmaq kerek bizden soñ. O pek ne ciddiy mesele. Özüñden soñ qaldırmaq kereksiñ mıtlaq. Men o taraftan endi men çalışam. O taraftan. Çalışasıñ. Ondan da ğayrı, belki öyle olur, yaş nesil, işte, İhlas Azım teleyayın, misal içün, on beş, 20 yıldan soñra baqıp ögrenecekler. Anda, ebet, bir, bir emiyeti bardır, lâkin men bellesem, bu bizim halq muzıkamıznıñ pek kiçkene bir parçası, elbette. Bu gece-kündüz yayınlar yazmaq kerek, onı episini saqlap qalmaq içün. İşte, keliñiz, nevbetteki bizim, işte, yırımızğa keçek, endi yır olacaq. Aydı. Dilâver ağa, söz sizge, buyurıñız. Çıqtım da ğarip yaylasına. Çıqtım da ğarip yaylasına. Bir yaz yazladım. Döşegim, yastığım bir naz eyledi. Başıma gelenleri bir-bir söyledim. Ğarip ne aldasıñ? Degen de olmadı. Sen bir padişasıñ, aman, Otur da tahtıñda. Bülbüller ötüşir seher vaqtıñda. Men bir ğarip qalmışım. Ayaq astında. Mevlâm, sen ber menim muradımı. Men bir ğarip qalmışım ayaq astında. Mevlâm, sen ber menim. Muradımı ya ber muradımnı, ya al da canımnı. Som sırmadan aqtır da ay Osman, Seniñ bilegiñ aman, aman. Yalvarsam, yalqarsam, ay Osman, Keçmez dilegim. Yalvarsam, yalqarsam, ay Osman, Keçmez dilegim. Anya menim allarda gümüş, Nazlıyım elegim, aman, aman. Aman, aşnam, cilveli ay Osman, Yardan ayrıldı. Aqiqatsız, merhametsiz ellere de qaldım. Çoq sağ oluñız, Lâver ağa, büyükten büyük teşekkürler. Bu ekinci yır Som sırmadan edi, e? Som sırmadan aqtır seniñ bilegiñ. Bu sevgi aqqında yır, e? Ebet, bu sevgi ve asretlik aqqında. Çoqusı yırlar bizde sevgi ve asretlik aqqında. Men olarnı kimerde bir Vetan asretlikte dep tekaran özümce köterem, tek sevgi içün degil. Lâver ağa, mına men ister edim ki, bizim teleseyircilerimizge añlatayıq, som sırmadan aslında nasıl manasını taşıy? Som sırma degen, ana bu, mına bu, men orusça oqudım, yañıra qaytarmada, beleye serebrânıy niti degen, som sırmadan aq seniñ bilegiñ dey. Ana o, men onıñ manasını bilmedim, oqup bildim işte. Som sırma demek, şu, şu biyaz anavı ne, biyaz degil, ne, altın var, soñ kümüş, kümüş, kümüş ne, yip degeni da. Pek Öyle meraqlı. yazılğan, kitapta öyle yazılğan. E, kerçekten de pek meraqlı. Biz mına bundan evel, işte, qonuşqan edik, sizden soñ kim devam etecek mevzunı. Ve keçken yayınımızda bizde usta Enver ağa Şerfedinovnıñ hatırasına bağışlanğan edi o yayın. Ve, işte, Enver ağa da özünden soñra qaldırdı. insanlarnı ve bugün olar bizlernen devam eteler. Men belesem, er bir ustanıñ artından keler, e, insanlar. Ebet, qalmaq kerek. Talebeler, balaları, mına bugün Server ağa bizlernen, Avaz bey bugün bizlernen ve Rustem, Rustem, e. Rustem Enver ağanıñ torunı. E. O da kemanede çala. Elbette, o da, işte, Enver ağa, bu episi Enver ağanıñ tesiri. Ebet, ebet. Ve Enver ağa etrafında aynı böyle insanlar toplanğan edi ve endi olar devam eteler bu işni. Ve elbette biz aytamız, kerek talebelerni ögretmege, lâkin ayatta öyle ola ki, belki sen özüñ bunı duymayıp ögretesiñ, e, Dilâver ağa, siziñ yanıñızda da yüredirler, e, öyle. Men özüm birinci yürem, soñ, ebet, yanıñda da yüreler, özüñ yürmek kereksiñ, bir, bir odada oturıp bir şey olmay, halq, halq yırları, avaları, demek, episi bağlı, mına böyle qatnaşıp. Mına böyle oturışlarda çalıp, yırlap, soñ ögrenesiñ bir-biriñden onı. Er bir insanda özüniñ bir duyğuları bar, özüniñ bir, demek. Arzuları, istekleri bar. Arzuları, istekleri ve dülberlikleri bar. E, biz episi onı qonuşqanda bir-birimizden onı netemiz, bayıymız, bir-birimizden, demek, alıp qonuşıp. Başqa men bayğanım yoq, mına çalğıcı arasında, halq arasında eşitip netesiñ, bayıysıñ. Ondan da ğayrı atalar sözü bar da, tama-tama göl ola. İşte, daa doğmadı öyle bir çalğıcı, episi yılanı bilgen soy, episi instrumentalistlerden. Ebet, andan-mından alasıñ, tırışasıñ almaq. E, ve biz bugün işte instrumental janr aqqında söz yürsetemiz. Mına böyle umumen alğanda qırımtatar instrumental muzıkası başqa halqlarğa baqqanda ayrı bir hususiyeti barmı? Nasıl hususiyeti? Ebet, oçu taraftan hususiyeti bar, birinciden. Ekinci tarafı, ebet, maqam tarafından. Bizde farqlı maqamlar bar. Ondan da ğayrı, onı da qayd etmek kerek ki, evel-ezelden, şimdi Ridvan bey, baq, bizde çoq yazıq ki, bar edi milliy çalğı aletlerimiz. O da tesir etti. Misal içün, menim qolumda, elimde şimdi qısa sap bağlama, evel-ezelden eñ populâr çalğı alet, on altıncı, on yedinci asırda. Şimdi kim çala bu çalğı aletleri? Bir qaç tane adam. Yoq, çalğı yoq. Çoq yazıq ki. Bu çalğı aletiniñ perdesinde bir komalar bar. Öyle bir notalar, farqlı notalar. Temiz diatonik ve hromatik sesler degil, ayrı, daa ince, daa ince. Ve şimdiki aletlernen o seslerni çıqarmağa Ebet, ebet. imkân yoq. İmkân yoq, ebet. Kemançede kim çala? Bir qaç tane adam, şurada bir, eki adam, misal içün. Qavalda kim çala? Sağ olsun, Enver, misal içün, tırışa çalma, bir qaç tane çalğı aletinde, milliy çalğı aletlerinde çala. Ebet, bu çalğı aletlerge. Aletke pek bağlı. İnstrumental muzıka ve alet olarnıñ arasında pek sıq bağ. Ebet, ya bu muzıkanı nasıl aletnen çalasıñ? Çünki yırnı sözlerini mümkün ezber, yır, bir insan saqlap bile yırnı, amma muzıkanı. Lâkin dünyada ola ki, ve bizde, qırımtatarlarda öyle oldı. Misal içün, kemane on doquzıncı asırda kirdi muzıkamızğa, truba, o da on doquzıncı asırda kirdi, klarnet. Olar da yavaş-yavaş çevirildi milliy çalğı aletlerge. Onı da pek yahşı yaza, ebet, Yaya Şerfedinov özüniñ kitabında Yañray qaytarma, ebet, bu sualni açıqlata. Öyle oldı. Akkordeon misal içün. Şimdi, ebet, o sır degil, toylarda, dügünlerde şimdi sintezatorda çalalar. O da yavaş-yavaş keliştireler, işte, Qırım muzıkamızğa. Lâkin nasıl keliştireler? Misal içün, bizim muzıkamızda şart degil mürekkep akkordlarnı çalma, yoq. Ekseri alda o, aksine, işte, ğayıp ete maqamların. Ebet, pek diqqatnen kerek çalma. Aslında, yaramay çalğı aletler yoq. Çoq yazıq ki, yaramay ustalar bar. Ustalar da degil, nasıl aytayım, işte, çalğıcılar. Usta olmağa istegenler, e? Çalğıcılar. Milliy aletlerge pek baqa, ebet. Milliy alet olsa, sesi de mına bu milliy, millet sesi bola. Daresiz nasıl men. Bilmeyim, o tatar muzıkası endi degil. Mına şimdi darbuka, nağara deyler. Kavkaz uje muzıkası çıqa. Ne qadar nezetli tırışma çalmağa, ne qadar milliy alet bolmasın, bir dare olmasa, onıñ yerine bir nağara çalsa, bütün coya taşlay, bütün koloritni. Ana o. A dare, ne qadar yaramay çalsañ bile, dare yaraştıra, uje eşitile özüñ mına böyle halq, milletniñ Doğru. sesi eşitesiñ. Qısqası, damı, tuzu başqa. Yoq, ebet, bu episi doğru, amma insanlar işte mına toy, toy çalğıcılarını, bilmeyim, tutqandamı ya da toyğa kelgen insanlar, olar ne içündir begeneler, dareni degil, başqa e aletlerni. Bilmeyim, nasıl begenmek mümkün onı, Kavkaz avasını çalsa, begenem men de. Men begenem nağaranı çalğanlarını. Mına bu lezginka olsun, baş, no, tatar yırını çalğanda o nasıl Amma mına böyle tüşünip baqsañ, elbette, mına şimdi toyğa, misal içün, mına qısqa sap bağlama ayttı Cemil ağa, soñ dare, davlu, böyle çalğı taqımı pek meraqlı bir eksperiment olur edi, böyle bir çalğı taqım tizmege ve işte baqmağa, insanlar davet eteceklermi olarnı? Zurna olsun, Ridvan bey, kemançe. Tamam onı aytmaq istedim. Şimdi, misal içün, baq, şimdi o kene de sır degil, toylarda, ebet, Soñ Samarqand nasıl çalınacaq? Kelin almaq, almaq içün keteler çalğıcılar, o sır degil. Nasıl çalğı aletine keteler? Ekseri alda akkordeon, dare ve klarnet. Bir qaç tane farqlı da ola bilir. Misal içün, akkordeon, kemane, dare, misal içün. Ya ne içündir, mümkün, er Taqımda, çalğı taqımda üfleme çalğı aletleri çalğan çalğıcılar bar. Misal içün, trubada çalar, klarnette. Misal içün, bir klarnetçi olsa, o pek qıyın şey degil. Eki, üç, eki, üç ay arasında ögrenmek. Qaval olmasa, zurna olsun. Çünki zurnanıñ davuşı daa keskin. İşte, ve çoq, çoq toy merasimlerge, toyğa yaraşa. Soñ evel-ezelden asırlar boyunca öyle de yapa ediler bizim çalğıcılarımız. Qarşılay ediler, kelin ala ediler. Ceyiznen beraber çalğıcılar da çala ediler. İşte, o, kelin, işte, toplay edi ceyizni. Ebet, ananeviy Ebet, ebet. Ve çalğıcılar çala edi. Eki zurna, bir çubuqlı davul, misal içün. O, o qadar qıyın Sual degil, menimce. İstek kerek. İstek kerek. Zurnalar da çoq palı degil. Türkiyede tolu. 100 dollar, 150 dollar. Eñ yahşı soyu 200 dollar olsun. Ya bizde çalışalar, alalar da, misal içün, nağaranı alalar, bilmeyim, 300 dollar, 500 dollar ve ilâhre. Başqa bir çalğı aletleri alalar. Onı tek mümkün men Bu bellesem. meseleniñ istek kerek. İstek olsa, menimce, çalğıcılar özleri bu meseleni çezerler. Demek, Men siziñ bellesem, fikriñizce, anda. çalğıcılar başlasa, Evet. insanlar bunı Evet. qabul etecek. Evet. Yani ne çalar da, Bilmeyim. bir qaç tane çalğı aletleri ve nas ses çıqa. Bilmeyim, bu pek böyle mesele, ağır mesele. Kapık taraftan alsaq, daa ziyade populâr olur o instrument. Eger añaneviy olaraq toy sabıları çaqırsa, mına bu davul, zurna davulman, oy, zurna, zurnaman Dare, dav, çubuq, çubuq davul. davulın añaneviy olaraq yavaş-yavaş olıp qalsa o, toy sabıları er, er kes davet etse, mına eki çalğıcını oña para berip. Soñ añaneviy olıp qala bizde, soñ başqa çalğıcılar da, men de ögrenem, men de ögrenem, episi oña bağlı. Onıñ içün men Bizde deyim, çoq yazıq ki, zurna toylarda yanğıray tek başladıq. Qırım ansamblde ve maqam ansamblde. Bir qaç kere biz tırıştıq, toylarda çaldıq. İşte, nasıl endi açıq aytayım, bir zengin adamlar ayrı bizlerni tuttılar, mahsus kelin çıqarmaq içün. Çaldıq ve Ana, öyle pek tutmaq yahşı oldı. kerekler, pek yahşı oldı. E, çalğıcılar bir kereden tapılır. Episi kapik bağlı. E, doğru. Pitağı bilir, dey edi menim qartbabam. Pitaq degeni para. Bizde bugün instrumental muzıka mevzumız ve daa bir nağme olacaq bizde, Yağmur yağsa, e, onıñ adı? Yağar. Yağmur yağar. İşte bu tabiatnen bağlı. Ana, kene de mına sen aytqan kibi, biz aytqanımız kibi, mında da sözleri bar. Mümkün onı yırlap da çalma. Amma bu instrumental eseri, Yağmur yağar. A sözleri bar. Bu instrumental variantı. Er eserni ola, böyle. İşte, şart degil, instrumental variantı var ve vokal-instrumental, yani sesnen ayrı bir. Ebet, bu variantları farqlı. Lâkin bugün biz sizge instrumental variantı taqdim etmek ister edik. Demek, diñleymiz, Yağmur yağar. Sağ oluñız, büyükten büyük teşekkürler. Ve kerçekten de nağmeniñ özü yağmurnı añdıra, e? Ne içündir, işte, bekim ölçüsü öyledir, sanki yağmur yağğan. Bizim avalarımızda yeter avalar yoq. Men er vaqıt diñlegende coşa yüregim, pek dülber avalar. Usulden da, böyle qaydeden de yaqa, yürekke yaqa. E, ve bugün davul, dare. Ustalar da bugün yahşı çalalar, maşallah. Ve kerçekten de yeter, men razım siznen de. Alla razı olsun. E, ve yavaş-yavaş vaqtımız endi bite, yayınımız soñuna yetip kelmekte. Cemil ağa, mına soñki bizde Aqyar ve Haytarma olacaq. Men bunı, atta men da bilem, Aqyar, bu da sözleri bar yır, e? Ebet, ebet, pek populâr yır. Lâkin onıñ öyle oldı ki, tap Orta Asiyada, Özbekistanda rametli Enver ağa Şerfedinov yazdı onıñ instrumental şekilde, zurnada çaldı. Endi özbekler aytalar, surnay. Surnay. Çaldı ve aqılımızda qaldı ve bir ananege çevirildi ve bu ezgini başladılar instrumental şekilde çalmağa. Ondan da ğayrı daa eski ad. Eski adı var. Eski adı var, biraz farqlı, başqa, lâkin onı da sımarış eteler ve çalğıcılar kene de Aqyarnı çalalar. Aqyarnı çalalar. Variraç deyler eski adı. Kene de Eski adı? Variraç. Evet. Bu kene de bu nağme, e? E, aslında, Kene de evet. şu bu. Bar eski Variraç, o başqa nağme, onıñ sözleri bar. Aydıñız, qızlar, oynayıq, eski Variraç. O başqa, a bu Variraç, ya da Aqyar deyler. Eski adı Variraç, böyle yañı adı Aqyar. Bir qaydede. Bu yır, men bellesem, bu qaçıncı asırlarda peyda olğan? Bu çoq uzaq degil, e? Yoq, sözleri yazıldı, menimce, yigirminci asırda. Ebet, çünki cenknen bağlı, işte, sözleri açıqlata. İnstrumental bar edi, demek, evelde. İnstrumental bar edi. Aha, pek meraqlı. Birinciden instrumental variant edi, soñ, işte, halqımız sözlerini uydurdı. İşte, Qırımda olıp keçken vaqialar, demek, tesir etti ve olarnıñ neticesinde. Ebet. Öyle bar bizde. Öyle, misal içün, böyle yır bar, Kök gögercin degen. Kök gögercin olayım. O, soñ samolöt da halq uydurdı oña. Moskanal da uydurdı oña. Veli İbraim aqqında da anam, menim babam yoq degen. Şu bir, bir qadede dört tane yır çalına. İ bar baqayım añlan. Aytsalar, bilmek kerek. Halq sevse, qaydeni yaza bere. Yalıboy halqları çoqusı yazalar. Meni er vaqıt bilesiñ ne meraqlandıra, niçün bugün halq bir şey yazmay? Mına, mına soñki, biz endi 20 yıl. Men Qırımda bellesem, yaşay. öyle meraq yoq olarda bugün. Yoq, Ridvan bey, o Yoq, halq o da doğru. Ya nas, evelizde nas halq yaza edi, o da, türkler aytalar, anonim. O bir adam yazdı, lâkin soñ Qalq, Qalq aralarğa qalq türküler çevirildi. Ebet, şimdi qalq toplanmadı. Misal içün, bir on adam bir odağa kirip, bugün bir türkü yazayıq, yarın ekinci. Ebet, öyle olmadı. A neden yazalar, Cemil? Seveler, bileler türkülerni. Onıñ içün sevinip yazalar. Şimdi yigirminci asırda ve yigirminci bir, birinci asırda, ebet, çevirildi. Şimdi bestekârlar bar, amatörlar bar. Demek, Edip Asanov, Fevzi Aliyevniñ yırları bir yuz yıldan soñ halq yırları olacaq. Ridvan bey, ebet, episi degil, hepsi degil. Eñ yahşısı o, ya. Ebet, halq seçecek. Olar bugün de halq yırı oldı endi. Ebet. Episi Yoq, degil. bar, yoq, Bar, ebet. bar. Edipni ve Fevzi ağanı bar, pek güzel ve halq tarzğa çevirildi. Halq yırlarına çevirildi. Yırlar, ebet. Ebet, öyle de olur, inşallah. Tırışmaq kerek çalğıcılarğa ve bizde pek çoq, şimdi aytalar, bestekârlar, muzıka yazğan adamlar, gençler. Bar. Lâkin biz ne aytmaq ister edik, ebet, adam halq muzıkasını yahşı bilse, ölçülerin, usullerin, maqamların, ebet, daa yahşı yazar, bilip yazar. Sağ oluñız, keliñiz diñleyik Aqyar ve Haytarma. Çoq sağ oluñız, Enver ağa, sizge ayrı sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkür. Onı da demek ister edim, işte, ileride közde tutamız, ebet, Enverni çağıracamız mahsus studiyağa ve esas qaramanımız olacaq, inşallah. Elbette, Enver ağa lâyıq ve bugün bizim seyircilerimiz kördiler Enver ağanı böyle vaziyette ve eminim körerler başqa vaziyetlerde de, çünki kerçekten de Enver ağa kibi ustalar bugün bizde pek az. Ve yayınımıznıñ soñunda, Cemil ağa, men Belesem, daa bir kere tanış eteyik biz bugün çalğıcılarımıznen. Büyükten büyük teşekkürler epiñizge vaqıt kelgeniñiz içün, vaqıt taptıñız. Ve eminim, bizim yayınımız daa da ileride de devam eter. Cemil ağa, mümkün olsa siz tanış etiñiz. İşte, Enver. Refat bey, Refat çoq yıllardan beri endi Qırım ansamblde çalışa ve sağ olsun bugün keldi. Seyran bey, Seyran babası pek meşur çalğıcı, evel-ezelden, İzzet ağa, daa sağ, Allağa, Alla sağlığını bersin ve onı bugün ne içündir unuttıq işte, öyle fırsattan faydalanıp aytam işte, Enver ağanıñ oğlu Server Şerfedinov, endi onı episi bilir, Mustafa, ebet, Osmanov ve Mustafanı da endi çoq yıllar beri Tolyada, bugünde de çala, sağ olsun, hızmet ete. İşte, Evel truba da çala edi o. Evel truba çala edi. Onı da yahşı bilem. İşte, Avaz dostumız klarnette ve Enver ağanıñ torunı Rustem. Ve, qıymetli dostlar, bizlernen Cemil Karikov edi bugün ve Dilâver ağa Osmanov. Epiñizge daa bir kere büyükten-büyük teşekkürler. Men bellesem, bu instrumental mevzusı daa bitmedi. Ebet, ebet. Onı biz devam eterik ileride de, çünki kerçekten de, işte, daima yañı-yañı malümatlar açıla ve tapıla. Bugün, bugün biz yayınımıznı bitiremiz, qıymetli dostlar, amma emin oluñız, bir aftadan soñ biz kene de körüşerik ve sizlerni quvandırmağa tırışarıq. ATR telekanalında qalıñız.